بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Жакъа нилъеца дарсида бицине буго дугӀа гӀибадат букӀиналъул хӀакъалъулъ. Цересел дарсада нилъеца бицана, цинги инсанас ракӀ машгъул гьабизе бегьунгутӀи, цинги сунде гьев машгъуллъун ватанги, гьелъул лагъ гьев вукӀиналъулги. Кидаго щибаб гӀамалалъулъ Аллагь ракӀалда ккун инсан вукӀине ккеялъул. ГӀубудияталъул хӀакъикъатги гьелъул гвангъараб чирахъги дугӀаялъулъ загьирлъула. Щай абуни, дугӀа гьабулеб мехалъ, лагъас жиндирго рагӀа-ракьанде щвараб загӀиплъиги, гӀажизлъиги, хӀажалъиги загьир гьабула. Гьесул хьулги букӀуна ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀа-ракьанде щвараб цӀобалде ва сахаватлъиялде. Цебеги бицун ана, гӀубудият кколин жиндир щибго хӀавлу-къуват гьечӀолъиялъе ва кинабго цӀоб Аллагьасдасан букӀиналъе мукӀурлъийилан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, дугӀа гӀибадаталъул нах бугоян. Цоги риваяталъулъ буго, дугӀа гӀибадат бугоян. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къокъ абун гӀибадат цояде бакӀарана ва гьелъул тӀокӀеллъун дугӀаги гьабуна. Щайгурелъул гӀибадаталъул хӀакъикъат живго гӀодовегӀан вихьиги хӀелиги буго. ДугӀаялъулъ гьеб рагӀа-ракьанде щун загьирлъула. ГӀубудият нах чӀвалел сипатал. Дуда лъай, ТӀадегӀанав Аллагь лъаялдаса какилъ вугоницин, лагъ нах чӀвалел сипатал ункъго батӀиял руго. ТӀоцебесеб бетӀергьанлъиялъул сипатал, кӀиабилеб шайтӀаниял сипатал, лъабабилеб хӀайваналъул сипатал, ункъабилеб гӀалхул жанаваралъул сипатал. БетӀергьанлъиялъул сипатал абуни, ТӀадегӀанав Аллагьасул сипатазда релълъенлъи гьаби ва гьел тӀабигӀатлъун кквей буго. Гьел руго тӀабигӀатлъун кквеялдаса Аллагьас лагъзал тӀубанго нахъ чӀварал сипатал. Гьел ккола кӀодолъи тӀалаб гьаби, чӀухӀи, тӀадегӀанлъи, лъидего хӀажалъунгутӀи, лагъзадерида хӀакъ гьечӀого кверщел гьаби, жиндирго нафс цониги бусурманчиясдаса тӀадегӀан бихьи ва гьезда релълъарал сипатал. ШайтӀаниял сипатал ккола шайтӀаналъул сипатазда релълъенлъи гьаби. Гьелги ккола хӀусуд, къосин, хӀила-макру гӀемерлъи, гукки, нифакъ, бидгӀаялъул ва къосиналъул агьлуялде гьетӀи. ХӀайваналъул сипатал ккола хъантӀи, чехьалъулги гӀавраталъулги шагьват тӀубаялде цӀакъ хьул лъей. Гьал сипатаздасан бижула зина ва цӀо гьаби. ГӀалхул жанаваралъул сипатал ккола ккечӀого ццин бахъинги хӀалхъублъиги. Гьездасан бижула Аллагьас хӀарам гьабураб нафс, ай чи чӀвайги, кьабиги ва цогидаб заралияб жо гьабиги. ТӀоцебе инсанасда кверщел гьабулел жал хӀайваналъул сипатал руго. Чи инсан кӀудияв гӀолеб мехалъ вижун, гьеле гьесулъ батӀа-батӀаял гӀужазулъ гьале гьал сипатал загьирлъула. Гьев дагьалъ кӀудияв гӀурав ва гьесул бичӀчӀиги цӀикӀкӀараб мехалъ, гьесда гъоркье гӀалхул жанаваралъул сипатал лъугьуна. Гьесул пикру щулалъараб мехалъ, Аллагьас гьесие тавфикъ кьечӀони, гьес гӀакълу хӀалтӀизабула гуккиялъеги макруялъеги ва гьединго шайтӀаналдаса кумекги тӀалаб гьабула. ШайтӀаналдалъун кумек тӀалаб гьабидал, шайтӀаналъ гьесда гъоркье Аллагьасул сипатал лъугьине гьарула. Гьелъ инсанасда, ай эбел-инсуда тӀадаб буго, 6-6 сон бараб мехалъ, гьелде щвелелдеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакъалъулъ бицун, цинги исламалъул баккабаши абун, как-кӀалалъул бицун, гьедилан гьесда гъоркь гӀиси-бикъинал гьав исламалъул жал лъезе. ШайтӀаналъул сипатаздаса цониги сипат тӀабигӀатлъун ккурав чи Аллагьас живго лъаялдаса нахъ чӀвала ва гьесда тӀаде тушбабиги тӀамула. ТӀадегӀанав Аллагьас илбисалдеги гьелъул аскаралдеги хӀалалъул мацӀалъ абулеб гӀадин буго: «Диде гӀагарлъарал гӀадамазде нух нужеда батуларо. Нужеца тӀадчӀей гьабе диде гӀагарлъиялдаса нахъ чӀварав чиясдеян». Къуръаналъул Исраъ сураялъул 63-абилеб, 64-абилеб аятазда абулеб буго, Аллагьас шайтӀаналда абуна, гьел лагъзадерида гьоркьоса дуда нахъ рилълъаразеги дуеги камилаб жаза жужахӀ бугоян. Дурго гьаркьидалъун дуца гьел пасалъиялдеги гьесизаре, дуца гьезде тӀаде лъалел ва лъелал пешиялха ва рекӀарал дурго кумекчагӀиги тӀаме. Мун гьезул боцӀиялъулъги лъималазулъги гӀахьаллъе, дуца гьезие къиямасеб къоялъ тӀаде рахъинари ва гӀамалазухъ жаза гьаби букӀунарин къотӀиги гьабе. ШайтӀаналъ гьезие батӀулаб гуккулеб гурони къотӀи гьабулароян. Гьал аятазда жаниб рагӀа-ракьанде щвараб хӀинкъи кьей буго, мун гьезул боцӀиялъулъги лъималазулъги гӀахьаллъеян абураб Аллагьасул каламалъул магӀна ккола, дуца гъол хӀарамаб жоялдалъун боцӀи тӀалаб гьабиялдеги, хӀарамаб бакӀалда гьеб харжабиялдеги раче абураб. Лъималазулъ гӀахьаллъи абуни, хӀарамлъиялда, ай зина-хатӀа гӀадал сабабаздалъун гьел гьаризари буго. Дуца гьезие къотӀи гьабе абураб ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъул магӀна буго, батӀулал къотӀаби гьарейин абураб. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, шайтӀаналъ гуккулеб гурони къотӀи гьабулароян. Гьелъул магӀна буго, гьелъ мунагь берцин бихьизабулин ва гьеб битӀараб бугилан ракӀалдеги ккезабулин абураб. ХӀадисалдаги бицана, хӀакълъунго илбис ракьалде рещтӀине гьабураб мехалъ, гьелъ абуна: «Я БетӀергьан, дуца дун ракьалде рещтӀинабуна ва рахӀматалдаса бачахъана. Дуца дие рукъ кьеян». БетӀергьанас абуна: «ХӀажатхана буго дур рукъ». Ай, хӀажатхана, цинги чуруклъи бугеб кинабниги кӀкӀалал рукӀа, махӀцел бугебщинаб бакӀха. Нахъеги шайтӀаналъ абуна, жиндие мажлис кьеян. ТӀадегӀанав Аллагьас абуна, базаралги нухазда гӀадамал ракӀарулел годекӀабиги, гьеле гьел бакӀал руго дур мажлисал. Ай, Аллагьасдаса гӀадамал машгъулал, цинги къецалде, гъибат-бугьтаналде гӀадамал руссараб бакӀ. Жиндие квен кьеян шайтӀаналъ абидал, Аллагьас абуна, бисмиллагь тӀаде бахъичӀебщинаб квен дур бугоян. Жиндие гьекъолеб жо кьеян гьелъ абидал, БетӀергьанас абуна, кинабниги мехтизарулеб жо дур гьекъолеб жо бугоян. Жиндие как ахӀулев чи кьеян абидалги, Аллагьас гьелда абуна, гьел дуе зурма-къали пулел цинги кочӀохъаби ругоян. Жиндие Къуръан кьеянги шайтӀаналъ абидал, ТӀадегӀанав Аллагьас абуна, дуе шигӀру буго Къуръанин. Ай, хӀарамаб кинабниги гьелеб шигӀру, гьеб бугила дуе Къуръаналъуб бакӀ. Жиндие тӀехь кьеян абидалги, рукӀкӀен чӀван тӀомалда сурат бахъи, ай, татуировка гьаби, гьеле гьеб буго дур Къуръанин абуна. Жиндие хабар-хӀадис кьеянги шайтӀаналъ абидал, БетӀергьанас гьелъие жаваб гьабуна, дур хӀадис гьереси бугоян. Жиндие аварагзаби кьеян шайтӀаналъ абидал, БетӀергьанас гьелда абуна, балъголъи лъалин чӀарал гӀадамал, гьеле гьел руго дур аварагзабиян. Жиндие гудрал кьеян иблисалъ абураб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас гьелда абуна, руччаби, гьеле гьел руго дур гудралян. Цинги иман гьечӀел, макру-хӀила хӀалтӀизабулел руччаби, гьеле гьел руго дур гудралан абуна. Лагълъиялъул пихъал. Дуда хӀакълъунго лъанани дурго загӀиплъи, ай, дуда мукӀурлъун мун цинги Аллагьасе хӀелун лъанахъа, дуда бичӀчӀани дурго загӀиплъи, Аллагьас жиндир хӀавлу-къуваталдалъун дуе кумек гьабила. Дуе хӀакълъе дурго факъирлъи, Аллагьас жиндирго бечелъиялдалъун дуе кумек гьабила. Унго-унголъун Аллагьасде жиндирго хӀажалъи загьирлъарав чиясе кӀудияб бечелъи букӀуна. Хвасарлъиялъе нух буго Аллагьасдалъун гурони хвасарлъи ва гьесде гурони кӀанцӀизе бакӀги лагъасе букӀунгутӀи. Лагълъиялъул сифатал жиндилъ хӀакълъарав чи Аллагьас бетӀергьанлъиялъул сифатаздалъун щула гьавула. Ай, щвалде щвараб лагълъи инсанас Аллагьасдехун гьабулаб бугони, Аллагьас гьев чиясе кумек гьабулила. Хасго лагълъиялъул макъратӀислъун бугеб зикруялда тӀадчӀей гьабураб мехалъ, гьев урхъула Аллагьасул хӀазраталда лагъ абун жинда цӀар лъеялде. Цинги Аллагьас гьесие бетӀергьанлъиялъул сифатаздалъун кумекги гьабула. Гьелъул бищунго дагьаб гурхӀулев Аллагьасул гурхӀел хехго щун бихьи буго. Щай абуни, лагълъиялда ва хӀажалъи-пакъирлъиялда тӀадчӀей гьабурав чиясде Аллагьасул нигӀматал хехго щола. Аллагьасул нигӀматал хехго щвезе бокьарав чи унго-унголъунги Аллагьасде хӀажатавлъун вукӀа абе. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, хӀакълъунго садакъа факъирзабазе бугоян. Жидее нигӀмат цӀикӀкӀанагӀан камилал чагӀазул лагълъиги цӀикӀкӀуна. Дуниял цӀикӀкӀанагӀан Аллагьасде гӀагарлъиги цӀикӀкӀуна ва жидер къадру-къимат цӀикӀкӀанагӀан хӀели-гӀодорегӀанлъиги цӀикӀкӀуна. Муъминзабазе гӀодорегӀанлъун, капурзабаздаса тӀадегӀанлъун. Нафсалъул хьул лъунщинаб жо квананщинахъе гьез бацӀцӀадаб шукруги загьир гьабула. Цин-цин гьез нафсалъе рокьарал жал кванала. Гьезда аскӀоб нафс жиндие жо кьеялдалъун гурхӀел гьабулеб лъимер гӀадаб жо букӀиналъ, гьелда гурхӀун. Цо-цояз нафсалъ хьул лъураб жоялдаса нахъ чӀвала гьеб нафс, аварагзабазда ва гьез дуниялалъул шагьватал дагьариялда нахърилълъун, Гьале гьадилан инсанасда жиндирго нафсалда тӀад хӀалтӀи гьабунахъа, нафсалъе бокьараб жоги гьабичӀого гьелъул хилафалда, цинги гӀибадаталда тӀад чӀун, зикриялда тӀад чӀарав чиясда гьелеб нафс кӀола гьитӀинаб лъимералъул даражалде рещтӀинабизе. Аллагьасдаса разилъи ва Аллагьасде тӀамун тей. Аллагьас кьураб жоялдаса разиялъунги кинабго иш Аллагьасде тӀамун теялъулъги гьелъул хӀакъикъаталъул бицунеб фаслу. Дуда лъай, хӀакълъунго разилъи буго Аллагьасул хӀукму-къадаралде инкар гьабунгутӀи. Дуда балагь халлъичӀого букӀин гуро гьеб. Балагь бихьила, кинабниги жо халлъила, ну кинабниги Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъила. Жеги дуда лъай, лагъасда тӀадаб буго разилъиян Аллагьас амру гьабураб гьесул хӀукмуялда разилъизе. Щай абуни, киналго хӀукмуялда разилъи лагъасе бегьулеб яги тӀалъулеб жо гуро, масала, гӀасилъабазда разилъизе. Инсанасухъан цо гӀасилъи ккараб мехалъ, гьеб хӀукмуялда гьев рази вукӀинаха. Цинги сабру гьабизе ккела, цинги гъоб гӀасилъи букӀинилан гӀасилъиялда разилъи гуро, Аллагьасул хӀукмуялда разилъун. Разилъи ккола рохелги гӀахьаллъиги хутӀизегӀан кинабго рокьукълъи рекӀелъа тӀубанго бахъи. Жеги гьеб разилъи ккола ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀукмуялде ракӀ хӀалхьиги, ай ракӀ гӀодобе биччайги, Аллагь разилъараб ва гьес тӀаса бищараб жоялда ракӀ рекъейги. Чи Аллагьас тӀаса бищараб жо букӀина шаригӀатги, шаригӀаталъул ахӀкамалги. Разилъиялъул гӀаламатаздасан буго Аллагьасул хӀукму-къадаралде щвезегӀан жиндирго нафсалъ щибго жо тӀаса бищунгутӀи ва гьеб лъугьун хадуб гьелъулъ кьогӀлъи батунгутӀи. Балагь тӀаде щведал, Аллагьасде рокьи цӀикӀкӀинги буго. Жиндир БетӀергьанлъун Аллагь вукӀиналда разияв чиясе иманалъул гьуинлъи щола. КигӀан дагьабниги дуниялалъул къадру жиндир рекӀелъ бугев чиясе гьеб щоларо. Разилъи кӀиго батӀияб буго. ТӀадегӀанав Аллагьасда разилъиги, ТӀадегӀанав Аллагьасдаса разилъиги. Аллагьасда разилъи кинабго жоялъе тадбир гьабулев Аллагь вукӀиналда разилъи буго. Аллагьасдаса разилъиги гьеб буго Аллагьас хъвараб, къотӀараб хӀукмуялдаса разилъи. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасда разияв чи вуго Аллагьасул къадаралде инкар гьабуларев чи. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие лъикӀабщинаб тӀаса бищун букӀиналда таваккал тӀамурав чиясул Аллагьас тӀаса бищаралде гурони хьул лъоларо. Амма Аллагьасде тӀамун тей абуни, гьеб буго жиндирго ихтияр тей. Кинабниги жиндирго ихтиярги нафсаниял жалги тун, тӀаде бачӀараб щиб тӀаде бачӀаниги разилъун, мукӀурлъун сабру гьабун вукӀин, цинги Аллагьасе шаригӀаталъул гӀорхъалаби цӀунун, гьедилан гӀибадат гьаби. Таслим, ислам, истислам – гьал руго цого магӀналде тӀоритӀил гьабулел рагӀаби. Гьезул магӀна буго нахъвилълъинги унго-унгояб разилъи загьир гьабиги. Аллагьасде тӀамун тей абуни, гьеб лагъас дуниялалъул ишаздаса щибго жо тӀаса бищунгутӀи буго ва кинабго тӀаса бищиялъул ихтияр Аллагьасде тӀамун тей буго. Гьес тӀаса бищиларо жиндие Аллагьас тӀаса бищараб жоялъул гӀаксалда. Жеги абулеб буго, Аллагьасде таваккал тӀамун тей къадар хъвараб жо лъугьиналде букӀуна. Ай, цо жо лъугьиналде цебего Аллагьасде тӀамун тей гьедин букӀинла инсанасул. Къадар рещтӀун хадуб мукӀурлъи букӀина. Уже цо жо ккун хадуб, уже Аллагьасе мукӀурлъи гьедин загьирлъилила. Аллагьасе мукӀурлъиги, Аллагьасде тӀамун тейги Аллагь лъалеб агьлуялъул сифатаздасан сифатал руго. Аллагьасул хӀукмуялда разилъиялъул хиралъи. Аллагьасдаса разилъи абула, кигӀан кьогӀаб бугониги Аллагьасул хӀукмуялдаса ракӀ бухиялда. Гьелъие гӀоло Аллагьасул хӀукмуялда разияв чиясул ажру-кири цӀакъ кӀудияб букӀуна. Къиямасеб къоялъ ахӀулин бицана, дир лагъзадеридасан тӀаса рищарал рацӀцӀадал чагӀи кир ругел абун. Малаикзабаз гьикъулила, дур рацӀцӀадал лагъзал щал абун. Аллагьас абулила, дица жидее кьураб жоялда гӀей гьабурал ва дир хӀукмуялда разиял гӀадамал ругоян. Жеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, абунила, дир хӀукмуялда разилъанагӀан, дие бокьулеб жоялдалъун мун диде кидаго гӀагарлъулароян. Ай, Аллагьасул хӀукмуялда инсан разилъи гьеб бугила Аллагьасде чи гӀагар гьавулеб жалазул бищун цӀикӀкӀун, бищун гьекко чи гӀагар гьавулеб жо. Имам Абул ХӀасан Шазалияс, къуддиса сирругьу, васият гьабун абуна: «Мун дуцаго тӀаса рищарал жалаздаса лъутун ТӀадегӀанав Аллагьасде кӀанцӀе». Чиясда лъаларо жинцаго тӀаса бищараб жо жиндихъе щвелищ яги щвеларищали. Цинги щун хадубги гьесда лъаларо гьеб жиндаго кодоб даим хутӀилищ яги хутӀиларищали. ГӀумруялъул ахиралде щвезегӀан гьесухъ хутӀаниги, гьесда лъаларо гьелъулъ жиндие лъикӀлъийищ бугеб, квешлъийищ бугебали. Гьединлъидал инсанас жиндиего тӀаса бищизе ккола Аллагьас тӀаса бищараб жо. Ай, жинда цо Аллагьас кьураб жо цо чиясе бугони, цинги гъолда щакдарун, цинги къулкъудун, зикардун жал гьаричӀогон, Аллагьас гьале гьагъаб инсанасе кьураб хӀал, гьеле гьелъулъ жиндие хвасарлъи бугилан Аллагьасде кинабго тӀамун тун вукӀине ккола инсан. ГӀали асхӀабасул вас ХӀусейнида, радияллагьу гӀангьу, бицана, Абу Зар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб бугин, жиндие бечелъиялдаса мискинлъи бокьулин, сахлъиялдаса унтиги бокьулилан. ХӀусейница, радияллагьу гӀангьу, абуна, Аллагь гурхӀаги Абу Зарида. Дицани гьадин абила: Аллагьас жиндие лъикӀаб тӀаса бищулилан божулев чияс Аллагьас тӀаса бищараб жо гурони тӀаса бищулароян. Ай, бечелъи кьуни бечелъи бокьила, цинги мискинлъи кьуни мискинлъи, унти кьуни унти бокьила, сахлъи кьуни сахлъи бокьила, кинабниги жо Аллагьасдасан букӀин халабун. Аллагь разилъаяв ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Абу Муса АшгӀариясухъе, радияллагьу гӀангьу, кагъат хъвана, кинабго лъикӀлъи Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъиялъулъ буго. Мун гьелда разилъани, гьеб кигӀанги лъикӀаб букӀина, амма разилъизе хӀал кӀвечӀони, дуца гьелде сабругӀаги гьабеян. Аллагьас жиндие хӀукму-къадар гьабураб жоялда разилъун чӀей ТӀадегӀанав Аллагьасдехун лъикӀаб пикруялда вукӀиналъул пихъ буго. Гьелъие гӀоло Ибну Машишица, къуддиса сирругьу, абуна: «Мун щибниги жоялъулъ Аллагьасда щаклъуге. Дуца сундулъго Аллагьасдехун пикру-хиял лъикӀ гьабиялда тӀадчӀей гьабе. Дуца мунго лъикӀав вахъун, дурго нафсалъе щибго жоги тӀаса бищуге. Ай, Аллагьас тӀаса бищаралда разилъун чӀаян». ГӀалимзабаз абуна, Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъи бугин жибгун цадахъ квешлъабаз зарал гьабуларел лъикӀлъабазул цоябилан. КӀиго квеша гӀамал буго, гьел гьарулел ругони чиясе лъикӀлъаби гӀемерлъиялдалъун пайда дагьаб гурони букӀунарел. КигӀан инсанас лъикӀлъи гьабулаб бугониги, гьале гьаб кӀиго квеша гӀамал инсанас хӀалтӀизабулаб бугеана мехалъ, гьел лъикӀлъабазул гьасие пайда букӀинарила. ТӀоцебесеб Аллагьасул хӀукмуялда ццин бахъин, кӀиаблеб Аллагьасул лагъзадерида зулму гьаби. Гьединго кӀиго лъикӀаб гӀамалги буго, жидеда цадахъ квешлъаби гӀемерлъиялъ цӀакъ дагьаб гурони зарал гьабуларел. Гьезул тӀоцебесеб буго Аллагьасдаса разилъи, кӀиаблеб Аллагьасул лагъзал тӀаса лъугьун тей. Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъи гӀалимзабаз бищун хириял гӀамалаздасан рикӀкӀана. Гьединлъидал абун буго бищун хирияб ункъго гӀамал бугин. ТӀоцебесеб Аллагьасе гӀоло бокьизе кколеб жо бокьи, кӀиаблеб Аллагьасул хӀукмуялда разилъи, лъабаблеб дуниял рехун тейи, ункъаблеб Аллагьасде таваккал тӀамун вукӀин. Аллагьасул къадаралда разилъарав чи рахӀаталда гӀумру тӀамулев чи вуго. Аллагьасе тӀамун течӀого, жиндиего тадбир гьабизе лъугьарав чиясул гӀумру ургъалилъ ва хӀабургъиналда уна. Сагьлу Тустурияс, къуддиса сирругьу, абуна: «Дуца дурго тадбиралде мугъчӀвай гьабиги, жибго те, гьелъие бокьарабги тӀаса бищуге. Гьеб кӀиялъго гӀадамазул гӀумру хӀабургъинабулаян». Имам Ибну ГӀатӀаиллагь Искандарияс, къуддиса сирругьу, абуна: «Дуца дурго нафсалде мугъчӀвай гьабуге, цогияс тӀубазе тӀаде босараб жо гьабизеги мун лъугьунгеян». Ай, Аллагьас тӀаде босун буго нилъее ризкъи кьезеги кинабниги жо, гьеб цинги Аллагьасде тӀаде тӀамунги тун, Аллагьас нилъеда тӀад лъун буго гӀибадат гьаби, цинги Аллагьасе тӀагӀат гьаби, цинги шаригӀаталъул ахӀкамал цӀуниги, гьеле гьеб дуда тӀадкъараб жо дуца цӀуне. ЧӀахӀиял чагӀаз гьаб масъалалъулъ цӀакъ мухӀканлъи гьабуна. ТӀаде бачӀараб хӀалалде лагъас инкар кквей, гьесие гьеб хӀукму-къадар гьабурав, гьев вижарав Аллагьасде инкар кквейлъун рикӀкӀана гьез. Гьадин щайда ккана, гьадин щайда букӀуна, гьадин гьабун букӀинчӀани, ананийила гьамцинги гьедиланги гьабун, Аллагьасдехун уже инкар ккурав чи ваккулев. Имам ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, абун буго, жидедаса къотӀаби росана цониги чи къварилъиялда вихьараб мехалъ, гьесде мискинилан абизе гӀедегӀугеян, гьесде мискинин абиялъулъ ТӀадегӀанав Аллагьасде инкар гьабиялъул махӀ буго. Гьелъул гӀаксалда, нилъеца Аллагьасдаса гьарила гьесие гӀатӀилъи гьабеян, гьесда тӀаса лъугьаянги. Аллагьас нилъ киназего кумек гьабеги, Аллагьас кьураб цинги Аллагьас нилъее хӀукму-къадар гьабун, нилъелъ билълъанхъизабулаго кинабниги жоялда Аллагьасдаса разилъун, цинги мукӀурлъун, Аллагьасде таваккал тӀамун рукӀин. Цинги Аллагьас нилъее тӀаса бищараб жоялда нахърилълъун, шаригӀаталъул ахӀкамал цӀунун, гьедилан гӀумру гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Хадусеб дарсида нилъеца бицине буго Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъиги мукӀурлъиги, гьеб гӀубудияталъул ахир букӀиналъул хӀакъалъулъ.